tunas mik dang mangulu do pene ni on tangaku ni oras madihita manginan cumulo mahita martangiang bi di bagasan urata tamulai mak amin tamulai ma carata ima di Natal dohot marulana badia khusus tuaka ruas lansia tujuh tu persauran urian itu atas sian horong lansia dohot keluarga nomor penguduh hita hari pesta Natal tuaka ruas lansia lau marlas niroha maka mulia tehon balgania siniroha ni dibata namar suru anakna ima hata i nagabe daging marhiti hatu tubuni Yesus di Bethlehem di bagasan las niroha si songoni upasat hami matuhamu selamat Natal madihamu las marohata ainungaro si palua hita di bagasan unduk do serep niroha tahe pahibul marohata marsaur do Yesus naung tubui asa tung sikop las nirohata tapuji tuata marede mahita buku endeta sian nomor 5 las maroham tuhataro tedeo ma las maroham tuhataro gumonggom sa sude ukap roha jakom raja marinde masude marinde nasude marinde de masude tano nang lau arangani nang awang awangi haumai nang sungai olopon rajai olopon rajai marhite-hite guarni di bata ama dot guarni na Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jala huidahami ma hasangaponna songon hasangapon ni anak nasasadai nasian amai gok asini rohana dohot hatuaon
Haleluya martangiang mahita. Alia manami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Sai pinuji maguarmu nabadiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Gok halalas nirohado. Hami nuaing. Ala boy tarpatu pahuriam. Acara Natal dohok marulan nabadia tulan sia. Ramoti manasida saluhutna. Dot akka pinopar nasida. Sai jalo mahamuleteo ni rohanami nang tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Udul mahamu. Mari dihita siang bukain nomor 500 siap lualu ayat 2. Bege Kristus Raja sian surgo tain dioma. Kristus Raja sian surgo tuatu portibio tubuh sian si Maria lau mano busitao debata nasotarida gabe daging songon hita nungarapon hita be Yesus Immanuel endeni suruani sangap ma dituhani hatani dibata di parpunguata di bagasan tikion imana tersurat di buku Parpesalmen bidu 20 ayat sada rodi 5 marsikat soring mahitabat jaha Jahobado si parmahan ahu dak tagamon hurangan ahu di pasabam dorohaku ditogu doahu di dalam hati goran alani guarnai hodo manutup meja di joloku maradopon akka musuku di emiai hodo uluku suk do panginumaki ima sahatna martua do ata akana tumangihon hatane di bata jala nau peopsa amin. Mari di mahita alalas niroha godang taidoma sada alalas niroha godang dame ma di jolma lomo niro hani debata doni dame ni debata na sumurung sian salut roha imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hamu salut na tua nami selamat Natal madi hita. Hatani di bata ima songona tersurat di Almanak Nuriata dari Jumat Sadarion 27 Desember 2024 nenek sian panurang Yesaya bindu 44 ayat onom songono mahatana songono dohatani Jehovah rajani Israel dohot sipalua ibana Jehovah Sebaot ahu do parjulu jala ahu do parpudi jala dangadong debata dukon ni ahu. Beginilah firman Tuhan Raja dan Penebus Israel Tuhan semesta alam.
Akulah yang terdahulu dan akulah yang terkemudian. Tidak ada Allah selain daripadaku. Ima tutu iba nama Alpha dohot Omega, na somar mula dohot na somarujung. Jala ibana do na toktong patiurhon lakata mamuka siana sorang hita sebagai jolma na tinopana di patiur ibana dalata lawan pada potot dalan hanguluan na saliling-lilingna ido sasitong na ngulu taon na mangulu hita di purtibion asa boha asa jupang hita hanguluan na saliling-lilingna. Alani huriana hinanglongan di bagasan Yesus Kristus amanami inanami saluhut na lansia na tua-tua nami nunga tapahiyut ihut molo tapahiyut sian Paskah di bulan na salpu di hari hama matena dang hama matena pe ujung ningolu akana pursia ido ubahen molo mate hita taha pursiai mangulu do hita saliling nililingna ido na so dapat pikiran ni jolma jala saya jujut do jolmai mamikiri melogikakan aha nani do ni hata ni di bata ape dang terpikiran ni jolmai alaina pasti iko pursia hita marhiti hamatian na ido ibana para deon inganan saliling nililingna jolma ido nguluta ido nata onjar ido nana yang lehonon ni di bata di bagasan waingon nunga tapai yuhut mamuka 20 Desember Natal keluarga 24 malam Natal parjolo 25 Natal paduahot 26 di bagasan sadarion nunga tapahiut muse nang satokinai batu poni uriata na marulor badia tuamu saluhut na amanami na nami lansia atong nunga sikop be dilehot di bata tada do ibana somar mula somarujung au sugari botota na marmula ibana dang dapok hitabe Kristus na tubi dang berengot tabe Kristus na tubi dang bui be tiur lakata alanima manginang tadukma mauliate di bata di pesta Natalon jala di hari penghujungi di tahun 2024 ton tapa saat dirita tadokmat tu debata mariti tangyakta asa saat ita tong memasuki tahun lai baru 2025 amin. Jadi tadok manguliate marilah kita mensyukuri semua dari awal kehidupan 2024 Januari hingga Desember lau mangujungi on sahab maita muse 2025 sahab muse itu monagajang dihamu ditambe tuata saya leonan muse pasu-pasu tuamu pempeng sorma tua jala bui rapamu marhasonanga doa akapopu nang nini nang nono sadok saluhut nai tahapur siaima di batadu na patu paoni amin martangi yang mahita mulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami toktong ho Tuhan madongani kami mangiring-iring perdelanan ngulun kami mamuka Januari 2024 jalan yang mengunjungi tahun 2024 Tuhan di Desemberon na yang masuk nama kami Tuhan baru 2025 di hari-hari 3 hari na neng roon Tuhan pos rohanami Tuhan tarlumobima tua manami na nami na tua-tua nami di son lansia ni uria makawipe keramat jati naro di bagasa sadarion nasida Tuhan marlas niroha maruduk dorop seret niroha nasida roh lau mada poton ho marhite bagas coromon Tuhan mangidu asa mangaton parpadana badia alani Tuhan di bagasa sadarion upasa taima Tuhan ulau namion Tuhan di membuka kebaktian namion saat ini mengunjungi
toktong maho mangaramoti na sida salutna nang hami na pungudison. Sesa dosa nami na gudangi Tuhan, unang terlambat akapas pastu nang pasatomu tu ami ganuk marsada-sada. O matang yang nami elek nami na sumbo kami, marhite-hite guarna nakmu Yesus Kristus Tuhan nami, martangi yang hami Tuhan. Amin. Mari demahita siabukin di nomor 500 siap lualu. BGN deni suruhan sangat dituhani nungatu gusi palua raja si pardame di padame debatata do dirina tu pardosa nungatu Kristus sian surga tuatu portibio tubuh sian si Maria laumano busitaon debatana sotarida gabedagi solonita nungarap ponita be Jesus Immanuel endeni suruhani sangat dituhani. Atong masuk maita di acara ulona badia hurian itu hata di hari Natal sadarion udu tatama namorun badia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus tanda hasesani dosa dok pada naik baru taringot Tuhan uluan na sora suda atong tapuji matuata mari dia maita siabuken di nomor 152 ayat sada. Yesus nama bersa dosa di portibio panguluhani. Yesus nama bersa dosa Dame ni di bata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus
Amin. Martang yang mahita ale Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di benua kijang asiroham topot mahami na pungudison andorang hupangan hami anon parpadana na badiai leho matodi parbadia tuganuk ami asa ditubuhon hapursion na mangulu di hami asa posi tuturohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makpokop hami pargugui mahami maswadao diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapursion na mangului sai taiti rohanami asa lamalungun hami tuan wakijang asa sai masiol hami pai maimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita aka naung pinarmahon ni dibata ita saka pinuang mangaton parpadana na badiai dibaheni tatimbang maju mulu manang natawi ita marulo na badia asa unang ona uhum manang isi nasian hitaon ay holan na uduk roha jalana manusuli roha alani pambayanan na soture jalana manuputi dosana jalana pursia dihasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiai alai akka na dohot marula na badia unang be diului sibolis unang be didadati mardosa tung padau hamuma rohamuna siani tung gotapon hamuma hosom dohot late ni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan nang mulak mangulu mokop hamu asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiai dibaheni tataka sima jolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong mahamu saluhutna. Na parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangelosion di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo paduahon na marsak doroham ala dosami jala dipangi doroham neng maluaho nuaeng sian dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nong mate doho mulak mangulu humokopo mamursan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo paupaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akum ni olo doho mardingkat dohot halak na mangarsai ho jalana olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangi doni roham sesaon ni debata sudi dosam molo songoni roham dogma olo atong ta pauduk be marohata jala ta topo tima sudi dosata ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jot hulau sihami patikmu tamado ona uhummu hami nuaing dohot sogut molo balosomu tuhami hombar tu pambainan nami alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilai homu humokop hami ala ni
umbain nahum hami mangido tuho asi maroham di hami sai jalo mahami sai sesa masude dosa nami jalale tondi parbadia tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa dok mangulahon na hombar tulo moneroham saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu aka na manupoti dosa muna jala na manguas dia sinirohan di bata say sahap matuhamu na hinapursiyaw muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos maroha muna nunga sesa saluhut dosa muna marhiti-hiti goar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Amin. Alia manamina di panopijang saya pinarbadia magwarmu saya Roma harajamu saya saut malomon roham di pontongon songona ibana kinjang lema Tuhan misteriun hangulua siapari saya samaru sanami songon pada sanami ido senindongan namar dosa Tuhami unak kami tujuan tu pangunjunan palua mahamisian pangago aihodo na punah harajaon dot hagogoon rodi sangapun saliling nililingna. Amin. Undul mahamu mari di mahita siang bukin di 150. Tata kasih atong tangyo namu ma tona ni Tuhan Yesus lau padirihon parapadan na badia dibuat Tuhan Yesus Kristus dos sagu-sagu borng ini uju tarjehe ibana di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di parleho matu akka sisiana uhuk ma di dog jalo hamuma jala pangama dagi kudoi na nilehon tu hamatian humokop hamu bayan hamu masongoni bayan parningota muna diahu. Jaladung sun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu na ni husehon mokop hamu bayan hasesa ni dosa sai bayan hamuma songoni bayan paringotan muna diahu.
pai mama aka dungata na tuat-tuata sada naik na saat na sidate. Ujung ma ibarata tapuji matuata marite di nomor sia ayat sada. Puji matuan di bata ali tondiku, jala nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji matuan di bata ali tondiku, jala unang tunghalu paundenggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena,
jala ibana pamalum akas said musudina. Ibana paluan hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan basa doa sini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Lambat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita na hombar tu dosata. Jala dang dibalason tuhita na hombar tu hajahatota. Songon asini rohani amata tu aka anak kona do asini rohani Tuhan debata. Diaka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus mokop hita uju pardosa do hita atong dang lama lua mahita nuaing sian rimasna dunggawe parpitoran hita inorhon ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot roaku do nasa pambayenaku do Tuhan debata olak nyon Rodi saliling nililingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim munabe. Amin. Maita hudul mamu. Masih jalangan ma hamuna di siamu dia pirang. Siak kami sudena segenap padita na mangula di HKBP Kramat Jation nang rapdot parhlado ni huriata pasahaton tuhita sudena. Selamat hari Natal. Acara namangihut singkap ma nasa ma tiki na khusus lansia mau lihat di Tuhan ipaluas Tuhan dope bui doho tiba mangihuton khusus lansia ontong jadi napajolo doho nokumatong nang di amanami nanainang nami pandita na mga layani na patupahon khusus lansion nung ngata patupah memang hira-hira 3 tahun nate jadi ba pangiduan nami songon ruas hami nanilaya namuna saya diperbisuhi tuhata mahamu ilo tuhata matuhamu aka hikmat nasiat tuhata asanggiat boy hamuna mangulahon nakana songon na ni pasahat ni tuhata tuhamu songon tohona muna asi marohan ni tuhata diliam madihamu nakahahipason jala songon iman ang keluarga dipasu-pasu tuha masaluhuna ilihon tuhita dohot dame na sumurung nasiat tongatongan nasiat tuhata itongatongan hita ruas ni huria apalah khususna HKBP Kramat Jati umumna sude akasih huto Yesus ate jadi itu akadonga kulan sia di son lumayan doda mau luhudot berengon ya alana ngagurang dadi mangihuton nisupuna nakadongan ngana yari nari kami sih natang 25 ihami inna kadongan jadi dang mungkin 2 hali ya teh sehali do jadi lumayan do hita naroon dan puji Tuhan banget piga-piga di tonga-tonga tadi son nah sungguh-sungguh luar biasa songon amang butar-butar inang si barani boru Tagalung inang istetehe boru simorakir nyonya di tonang boru simorakir atenangnya luar biasa ima alani buka ni rohamuna ate. Terima kasih untuk Tuhan. Ibu kahamu rohamuna jadi mampuhon Tuhan hamu satu gari jauh dope. Bui rap kita marulon na badia. Ate asi marohani tuhata ipasu-pasu maulo tahun gabi mabuka rohata semakin mengenal Yesus. Ate jadi ba asi marohani tuhata ilema tuhita hahipason. Hahipason ni daging songoni nang hahipason ni tordita songoni mahira-hira dak pula gajang dohonon nami ba selamat Natal dan selamat menempuh tahun baru 2025 iliat tuhata mahahipason tuhi tahun mau lihat madi hita mau lihat madi tuhata amin.
Melihat tema di Hamuna na mewakili sian lansia sonari sian huriatama ima hamima na jongjong dison. Amang inang nunga 4 tahun tapadalan khusus ulun nabadia tu Hamuna lansia ni huriatta. Sejak 2021 4 halima nunga berlangsung. Jala arop dorohatta tu tiki na mangihut tu tahun depan tong dope ibain huriatta songonon. Aha dasar tabain khusus tu lansia. Manibang bahwa molo dipatupa sesama lansia aurana manang suasanana berbeda dibandingkan di tanggal 25. Guarna pe ngakusus tu lansia. Ido kana manginang ya. Molo di umum dang boy terlayani secara songonom mak mandok hata marfoto bersama dang adongi ya sudedo makudus dangi on santai do hita ya boy do mangalang roti hita dangi aima nasian huria nitu hatta. Nah paduahon lebih khusus lagi tuaka na memang songona diguari nak kaning na sangat membutuhkan pelayanan di gereja dan nasoboy di Jabu Hamuna na memakai kursi-kursi roda on ya. Alai guarna di gereja suasana na berbeda na biasana somalna di Jabu setorus do di bereng di Jabu dangi penwaing tu gereja mah ido umbain diputuson huriatta mah ulun nabadia khusus tu lansia. Martangnya kita asa tahun depan dang dihapuson. Ala kemungkinan tahun non pidda mahami. Tahun depan. Iya. Ya, jadi biasana molo gati peditaresot gati do programna. Alai dipengot tamuma nasida nang lupa dah. Ya. Asa budaya yang baik ini diteruskan seperti itu ya. Nah paduahon pangiduan nami tu hita sudena na boy dope ya, masuk tupunguan lansia adong dope Hamuna na so masuk tupunguan lansia saya tebodo masuk tupungan lansia ngahu bereng ngahu alami bersama nasida tebado gajang ni umur nasidai tebado gajang ni umur tak sehat olahraga Senin Kamis siapa yang bisa begitu Senin Kamis ale malu rutin pasti do berbeda kesehatan teh do akadongan na malas berolahraga. Jadi lansia luar biasa. Tepuk tangan matu hita Hamuna lansia. Ya. Di si mekel hita molo di bagasan sukacita. Di bagasan tadokma arsak dodo nasida. Ya. Makilalahon arsak na adong dihita ya alai nabuy dah ya dang nahu paksa ala amang situa butar-butar asaro marolahraga dang mungkin gari peu terharu bah tambah sehat mate amang situa amang butar-butar luar biasa dah iya bereng mak mi ngabuy be mana mamerison ya kan luar biasa nakin memang khusus do tuibana upasat hami roti do angguri iya jadi harapan nami tujulunerion ya lam torok ma aka lansia madohoti songonon ma khususna perjamuan kudus ulona badia secara khusus napaduahon marhite nakin tajalo ulona badiai
lam tabama hapursyota tutuhani ibanado si palua hita dang mabir behita tuhamatiani alanunga takasdo ibanado na mangalehon haluaun na manoktongi dihita molo di portibion par satu kinat do dang adong nahot dison alani tabba semangat mahamu amang inang laho madalani ngolumuna apalagi khusus di ujung tahunon siap-siap mahamu sudena boy sa matu tahun na baru 2025 pajumpa kita di huriani tuhatta songonima na boy pasatami sa tabi nami tuak kapino parmuna manang narona sida tu bagasta manang nasoboi pasakma tabi nami mardongaton olong nasihat Tuhani sudema pino parmuna di pasu Tuhani siak mamu sudena pajang umur dot las marohamuna laho mamuji pasangapon guari Tuhani atong sonari ulauta ima biasa marpoto hita di joloon ya foto bersama manang adong neng dohonon baido ya diatur mah meja on sekaligus tolong diatur meja on amang inang situa
berkati mengucapkan hari Natal dan menyambut tahun baru. Amanah. Ya. Tes dulu, ini nanti ada juga kesalahan. Ya, tes ya. Selamat Hari Natal dan menyambut Tahun Baru 2025. Horas, horas, horas. Tuhan memberkati kita semua.